Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikulandireni masanano pa nkhomaliro ya uthenga wabwino umene tilalikire ndi kuphunzira kuchokera m'buku la Yesaya chapter number 43. Mulungu odziwa kusamalira ndi kudalitsa malemba, tidalitseni pano pa nkhomaliro ya uthenga wabwino mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Mutu wa chiphunzitso chathu cha masanano tikutcha kuti dzanja la mabala. Yehova ndiye dzanja lanu, kunena kuti dzanja lodzaza ndi mabala la Mbuye wathu Yesu Khristu, koma Yehova ndiye dzanja lanu. Pamenepa tili ndi uthenga wabwino wachilimbikitso kwa amene tikuyenda m'mavuto a mitundumitundu, malinga ndi kulandiranso kwa ine kuchokera kwa inu mutandifotokozera mavuto a mitundumitundu. Nkhomaliro ino imene tikuyamba lero kulalikira uthenga wa 12 koloko kuti chikhalire chipambano umoyo wanu, maka pakunkhulupirira Mulungu amene dzanja lake lidapulumutsa ine. Kuti mpulumuke linali dzanja lija mudalowa misomali lotchedwa dzanja la mabala. Mpingo wa Mulungu tikupita tikafuna kuwerenga mawu a Mulungu, tiyeni tipite ku buku la Yesaya chapter number 43 verse number 11 ndimene tikuyamba nayo. Verse limeneli likuti, inetu ndine Yehova, palibe mpulumutsi koma ine ndekha. Choyambirira akuti ine ndine Yehova, palibe mpulumutsi koma ine ndekha. Kotero anzanga nonse amene mwakumana ndi masautso ku dziko lapansi, madwale, umphawi, kuvuta kwa mabanja, kusowa kwa ntchito, kusowanso kwa chakudya, kusowa kwa mgwirizano, tasakasaka kwina konse kuti mwina zimene timasakazo zitikhalire mpulumutsi, koma sitidapulumuke konse. Tachita mwayi mwa zizizi masanano ozunzika ndi aumphawi, tikulandira ofa kuchokera kwa Mulungu by verse 40 chapter number 43 pa verse number 11. Pamene pakuti inetu ndine Yehova, ndipo palibe mpulumutsi koma ine ndekha. Chidziwitso choyambirira ndi chakuti anthu tonse amene tikuvutika, pali malo ena amene tingapezepo mpumulo. Malo amenewo tikapitapo pamatchedwa pa Yehova, ndiye iyeyi wopulumutsayi akuyitanira. Pamene zipani sizidatithandize, ankhoswe sadatithandize, kodi simungatukule nane maso kuona padera lina la uzimu pamene pakumveka mawu a Mulungu akudziyitanira kuti ine ndine Yehova, ndipo kulibe mpulumutsi wina. Akufuna kutseka maso kwa odwala kudalira chipatala, kwa odwala kudalira asing'anga. Angakhale zimenezi ndi mafasilite amene alipo ku dziko lapansi timapitako kuti tikathandizidwe, koma sizimaposa Yehova. Ndiye iye akunena kuti ine ndine mpulumutsi, palibe wina. Ndi chikhulupiriro cha inu amene mwavutika, mukayenda nane limodzi mu uthengawu masanano pa nkhomaliro ya uthenga wabwino, tikulimbikitsana kuti palibenso Yehova wina, palibenso Mulungu wina koma ine ndekha. Ngati mwasowa mpulumutsi, mubwere kwa iyeyo, chifukwa iyeyo ndiye mpulumutsi. Tamverani pa vesi limeneli la nambala 11. Pa vesi namba 12 akuti ine ndilalikira
ndi kupulumutsa ndi kumvetsa. Zimveke pano. Ndimalalikira ndi mulungune, ndikalalikira ndimapulumutsa. Sono ndimati sitimangomvera maumboni, sitimangolalikidwa, koma amene akutilalikirayi ndi kutiphunzitsayi alinso ndi kuthekera kopulumutsa. So ngati tili pa mavuto kapena pothina, tiyitane Mulungu, chifukwa iyeyi ku dziko lapansi kuno anasololako dzanja la mabala limene ntchito yake ndi kulanditsa. Ndipereka uthenga wabwino kwa amene muli pa mphasa. Ndabwera ndi Mulungu amene akalalikira amapulumutsa. Kwa amene muli m'mavuto a umphawi, ndabwera ndi Mulungu kabwinobwino kaja yandikadanjala katasunga solembera zili m'mayina kuti writings, zili m'mayina kaya kuti chani, zili m'mayina mitundu zili mbwe zolembera atuizo kwamala mtengo kaja pantunda wosiriza kafuata. Bible likuti ayi musadandaule pamene mtengo umene uzisafota. Yesaya chapter number 27 akuti ine Yehova ndidzameresa mpesa ndipo nyengo yomweyo ndidzayamba kuthirira ndekha. Yes. Amen. Basop. Amen. $100. Yes. Akuthirira yekha. Amen. Palibe chikupita kuolira mwana wa Mulungu ndipo Chikristu sopano chiyamba kupha wanthu. Sopano Chikristu chiyamba kuphesa wanthu. Ngati nyengo ite yomwe icha yiti Yohana akuti ndipo ndinaona pansi pa guwa la nsembe mizimu ya amene anaphedwa chifukwa cha umboni ndi mawu a Mulungu ili kukuwa ndi kufunsa imati, kufikira liti inu mfumu yoona ndi olungama mudzaleka kubwezera chilango iwo amene analedwa makosi ndi kutipha chifukwa cha umboni ndi dzina lanu? Anati chani poona Yohane? Akuti ndipo wamkulu Yesu Kristu adati kuyiwusa mizimu, bapumulani kanthawi kufikira akapolo ansanu adzaphedwe ngati inu eni. Makosi anawa akutidikira achinapolekapo amene anaphedwa, akundidikira ndireya amene adapachikidwa pakhosi, akundidikira anyamataja amene adazunzidwa mpingo woyamba wakale achina John Huss akuyembekeza amene tiphedwe chifukwa cha dzina la Yesu. Posachedwa mabungwe teni akukunga guwa lophera ana Mulungu, akukonza makako wophera chiyembekezo chabwino cha Chikristu. Posachedwa akundiyembekeza amene anatsogola wophedwa chifukwa cha Yesu. Ndikubwera musadandaule, ine ndasipereka kulimba mtima. Sindidziwa inu amayi, sindidziwa wenyamata, tikuyenera kulimba mtima chifukwa posachedwa Yesu akubwera. Yesu akubwera kudzatenga mpingo. Tikufunika tichoke kuzipembedzo za mafano, tichoke kuzikhulupirira za chikunja, tichoke mu uchimo, tipite kwa Yesu chifukwa dziko likupita kokatha. Okondedwa, Mulungu akusamalireni mpaka tsiku limenelo pamene lipenga lidzalire tikakumane kwathu. Funso langa ndila kuti kodi mudzakakhalako pamene lipenga lidzalira wagona kumanda chifukwa cha dzina la Yesu akamadzauka? Kodi mudzauka pa ulendo umenewo? Pakuti Yesu abwera posachedwa, khomo latseguka, nyenyezi za kwathu zili kuoneka. Tiyena anyamata akumitala tembenukani mtima, akumowa tembenukani mtima, akumiseche tembenukani mtima. Nyenyezi za kwathu zaoneka, posachedwa lipenga lilira.
ndikulandireni